Padang Sarai, basimpang jalan ka Koto Tangah. Urang kayo makasuiknyo sampai mah kawan, awak bancek karam di tangah. Iko didih makan ka pantai, kariang pasangan makan ka tangah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo kaba? Ah, ko kaba baiak, Tam. Apo kaba baiak, ka? Ah. Ado mangkasuik ka Itam ni ko mah. Mangkasuik, mangkasuik a ni ko? Mangkasuik elok. Kok elok lah baa dah. Itulah urang rumah mo, Itam ah, ambo ndak ado bakarajo. Pitih ndak ado. Rumah kamalaian. Jadi, rumah kamalaian baa? Ha? Malaian rumah baa dong? Aku minta tolong Itam ya. Rumah lain dukun baranak den tu minta tolong, den dia ka den tolong ang. Nak kaba-kaba Itam mah pandai mancari angko ko. Oh. Ko a kah? Ha? Angko nombor? Angko nombor, yo. Betul, di ko tu bini angko baranak ko cari nombor betul ah. Pasang nombor. Yo, bakarajo indak dah. Betul. Ha. Lain dari itu, pikiran abaknyo. Lain dari nombor-nombor tu, sawan mancari ka nan lain, bae. Nombor-nombor ko karajo lah nan untuak iduik tarakhir nombor ko mah. Indak ado padok tu lai, Tam. Yo, piti nombor ko dang, piti anak ang ka malayan nombor nan ka pacari, yang pasang nombor tu ka dapek piti tu ka untuak malayan anak ang canang. Jan jo iko lo lai. Ko bantuak nombor ko lo anak lahia, ko nombor-nombor jo lain dari itu lah. Iyo, pado mambuek nan indak elok Itam, tu acak ambo ka, nan nombor ambo Itam, dek tarang Itam pandai mancari nombor, eh. Mancari nombor lai pandai tu, kok kalua tantu ndak bisa dong kalua, nan kalua tantu iyo tukang nombor jo nan kaluanyo. Di ka pasang nombor jo ang dong. Eh, ancana iyo Itam. Kok dapek jan dek ah. Ndak ado tampek mangadu Itam. Tu kami Itam mangadu lai. Di baa ka diagiah jo nombor ko ang. Ancana iyo mintak Itam ah. Ka itu nah baa, bara angko dang nombor ko. Kok dapek ampek angko Itam. Ampek angko. Satu, duo, tigo, ampek, sini pasang baa ni. Alah, lah masak, Tam. Yo, kalau dalam paretongan, yo itu nombor nan kalua ko. Ikua, Tam. Ikua ka ikua dah lah, tapi nombor jan ikua lah, ni sehat lagi lo ang ka. Nak ikua, Bang. Barangkek lah siko ko. Jadi ikua-ikua dah lah, nak mintak barangkek lah. Mukasuik ikua, Tam. Ikua apo? Ikua dah nak mintak, kanai ikua, mintak nombor ikua-ikua, barangkek lah, barangkek siko ko. Mukasuik ikua, Tam. Barangkek lah. Ikua, ikua, yo, barangkek lah, jan ikua mintak siko lai. Nah, anak kini ko iyo ndak ado baraka dah, lah gaek ikua-ikua awak tu nyo kandak dah lai. Ndak ado eto anak ka nampak kini ko dah. Lah gaek ko gaek, ai, ikua-ikua ko dah. Oh, dari ma maninjak? Kama pai malala ka situ ni, ha? Oh, baliak bakureh, ha, laki ndak pulang-pulang doh, ndak antu ndak karajo ni doh. Kain ndak ka digosok gai, ko lah ka karak tangan ko bakureh ko, ampak ko, ha. Laki ko tigo ari ndak pulang-pulang tu doh. Eh, ambo itu lo ka ambo kician ka manja ko mah. Laki ko alah heboh-heboh. Sakik kapalo den ko, ah. Ha. Lah heboh-heboh laki ambo ko. Inyo suruah baranak-baranak jo cilai. Anak ko lah limo. Padusi cek kalimoannyo. Mintak anak laki-laki jo lai. Suruah bini, eh, suruah bini, eh. Ambo lah ba-KB, ndak takaluk baranak ko lai doh. Ambo lah pasang KB. Tu nyo berang-berang nyo suruah lapeh nyo KB ambo ko. Ndak takaluk ba-KB ko doh. Awak gaek ko baranak jo lai ka? Iyo, itu kecek awak ditarangan ka inyo. Kini ko awak ndak buliah baranak banyak-banyak lai doh. Ko dapek anak laki ko den rajin bakureh lai keceknyo. Aduh, kan tu doh. Kau ni ka marasai tu nyo. Ah, tu baa lah caro lai ko. Baliak lah kau ko, aden ko malondri ko, bapangku dek kau ko. Anak laki ko ndak ado anjak itu kecek tu doh. Eh, jadi baa lah caro e ko ah. Den ka pulang beko nyo, kok pulang laki nyo heboh jo beko mah. Nah, itulah pikian doh, tagak-tagak umah awak lah. Jadi kau laundry den ko ah. Sado nan karajo labiah parah iduik den pado kau lai. Pandak nak iko doh, liek ko ah. Liek lah, mai, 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 liek ko ah. Ha, liek kau ko ah. Ha, kau ko ah. Ado padusi mariko ko ah. Karajo ko ah. Itulah. Sado eh, aku udah mangko-mangko lah takai kuan tu dah. Ah, jaleh den ko dek kau sub PKBD di kelurahan ko ah. Anak den lah limo. Lepek bantuan tau, lepek bantuan tau. Dek banyak bantuan ko, mungkin laki ko suruah baranak ka baranak se, jadi tambah pamaleh laki ko. Lah usaho awak se lai, kok ka mangojek, kok ka manga, caliak den ko ah. Sekolah anak bisa doa mereka, laki ka laki jo. Iyo, itulah anak nan gadang ko kuliah, iko SMA, iko ka SD, iko ka masuak SMP. Ado ndak ado laki ko, ado lari den jauah-jauah tu, ndak ado laki ko, ndak beko den ko doan mah. Mati iduik sakik sanang, ndak laki yo pikian lai. Iyo, aden baa ka lari, yo, kanak den ko dek kau ah, limo ah, baa ka lari padusi se, baa den maningga ni ah. Yang tak ada di ko mah. Dua, dua, dua. Kau dua meja kau lah ya. Jadi baa kok den lapehan KB den ko ah, den takuik lo baranak ah. Kau nan ka mati dek nyo, KB-KB tu nyo tantu ah, nyo. Nyo agiah pitih di mai nak, bara ya. Agiah pitih ka 50 ribu ko sado sinan nyo angkang nyo. Ko nyo bajudi lah, nyo kalua lah, apo lah, indak lah. Awak ka maajak inyo, inyo lah heboh. Ado lah kau suruah ba-KB-KB kecek. Sarankan kau sudah tagahan ba-KB tu, ado lah kau suruah ba-KB cek. Alah lu mah, lamo-lamo nak awak mota. Eh, dah baju cek kuat tu, abak, abak, abak. Yo, cari lo, awak mulai kuat, kuat, cek inyo, cek awak kuat. Ini nak gadang, kuat. Kama lah Mak Paja ko di rumahnyo tak ado di rumah, dicaliak nasi tak ado. Ari lah sanjo ndak kanyo karajo-karajo rumah. Ah, Mai. Ha, manga? Manga, Ye, di siko. Indak di rumah samba alun masak, nasi dun tajarang. Eh, pulang dari ma dek ka? Eh, samak utak den ko, uda ko ka gilo mintak anak laki-laki se den tu, pai lo den ka rumah Iza tu ah, bacarito, sakik lo kapalo den ko dek manangan kicik awak tu ah. Uda tak ado baanak laki doh. Uda tu ingin lo anak laki, baa kecek urang, lamah lah uda kecek anak urang. Anak padusi se ndak pandai ambiak anak laki. Ndak malu uda dek urang tu. Sia ka manaruihan uda? Ah, kecek ni mamak tak ado baranak laki. Sia ka mambawa nanti ka kuburan? Ah, tu baa di mai lai namuah baranak laki, cek lai tabah. Agak duo se anak laki tu alah mah. Oh, jadi pangana uda ka babini liak ko mah ya? Iyo ka babini pangana awak tu liak. Iyo. Ka babini awak ciek lai. Indak namuah baranak laki tu, tu babini ciek lai. Ah, iyo ka babini pangana ciek lai ko mah. Bini ka babini se. Ciek se bini ko ndak tabiah-biahan, ndak takurehan anak ai dah. Alah pulang lai beboh tangah malu. Bini ka babini se, malu lo dek rang gaek ciek gaek. Baa lo ka malu ndak ado anak laki tu lah. Bini ka babini. Pangana awak tu nak babini ciek lai, alasan se mah mangecek ndak ado anak laki. Lah tau den aka awak tu mah. Eh, lah, bapulang jan bos dalam malu buat urang. Iyo, mintak anak laki jo lai. Lah limo anak padusi mintak. Aka awak. Kacang ciek lah marengek, kacang miak lah mangeak, alun den gaek, uban mangaraba. Sia nan disalahkan, sia nan disasakan, kan awak juo punyo kalakuan. Oh, induak-induak. Ai, mintak iku-iku, iku, iku, sabuik hitam ko. Eh, Kulis. Kenapa Kulis, muka Kulis seperti buah-buahan kena rujak? Itulah aku mintak angka, aku tanya ikornya, iku ka iku ka iku sajo hitam ko. Kulis minta angka apa? Mau pasang apa? Pasang togel? Iya. Sama siapa minta angka? Sama Mak Itam. Terus? Ah, aku tanya angkanya, ujungnya, iku ka iku, iku ka iku, marah dia. Iya, Kulis minta ekornya. Minta ekornya sama Mak Itam. Iya. Ya, tentulah ia marah ekor Mak Itam Kulis minta. Tentulah ia marah. Ah, Kulis. Makanya jangan berjudi juga. Tahu ndak? Berjudi itu jangan. Kalau menang nggak apa. Mau ke mana sekarang? Mau pulang? Pulang ya, hati-hati ya. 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 Jangan cari ekor lagi ya. Enggak. Ekor, ekor. Kulis, Kulis. Macam-macam saja. Dunia sudah susah, masih berjudi-judi. Eh, Ibu Ninja. Apa kabar ko? Bawa apaan, Ibu Ninja? Manta laundry dah. Oh, jadi pengusaha laundry sekarang, Bu Ninja? Iya, sini, sini, apo lai usaho lai, iko ni kama ka maadok lai. Oh, bagus Ibu Ninja itu. Ni kalau ado usaha mah, kalau minta tolong, kasiah kalau minta tolong, awak baru-baru datang ko ah. Suami Ibu Ninja mana? Ado suami-suami lah pakau ni, suami-suami ko paniang bakato inyo eh nyo. Oh. Pulang indak tantu tu. Oh, begitu. Jadi, Ibu Ninja kerja sendiri. Ha. Kasihan ya. Oh, nyo samo je lakung mah dah. Nah, kalau nyo kan tibo-tibo sajo tak pegok, kadang ka pai tantu sajo pulang itu doh. Ya, aneh dah, aduh. Paniang lah dia. Tapi yang penting tetap menekuni usaha ini ya. Tahu lah. Iya. Laundry apa namanya punya Ibu Ninja ini? Namo laundry ya? Ya. Lun banamo lai doh dah. Lah, kadia, sia ka mangecek Bu Ninja ko kua. Oh. Lun ado banamo lai doh. Ya, tapi dek urang pacayo, se konyo ah, dek mode iko ko dek urang pacayo, se konyo. Oh, iya, iya. Ilmu di Batam lah dapek, ah, tu dikambangan siko. Oh, iya, iya, iya. Saya pingin juga nih mau di laundry sama Ibu Ninja. Di sehari-hari usaha laundry, dijemput dan diantar. Ini mau diantar ini. Mau diantar, Honda ndak ado doh, Bang. Bagus. Ma mangang bari ko? Saya duduk di sini aja mau laundry, Mak Itam. Laundry banyak di nan rami ni, baa kok kamari, ado tujuan nan lain ko ndak ka adok bini den ko? Eh, Mak Itam, saya kan mau melaundry, Mak Itam. Ya, laundry, laundry, laundry di lua tu laundry banyak, di bypass ni banyak laundry. Baa kok kamari bana, ado tujuan nan lain ko ndak? Tujuan saya mau melaundry, Mak Itam. Kayo melaundry, manga dakek-dakek di rumah den duduak, ang ka laundry, laundry anta se ka dalam, ndak dakek-dakek ka deko duduak. Eh, urang rumah Mak Itam? Ya. Oh, saya nggak tahu, Mak Itam. Parangai ang ko nak motor ubah je dulu numpak den. Mak Itam, Mak Itam, sorry, Mak Itam, sorry, sorry. Eh, Bu Ninja, saya nggak jadi laundry ya. Barangkek, barangkek, ya, sekolah, ya, barangkek lah. Sorry, sorry, saya nggak jadi laundry. Sorry, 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 sorry.